Camel na nag-iossi, gusto mo? Start na. Oh. Kimingay, yan si Boss Mike. Tangin na Commander. Ay, walang kulay sa akin. Walang kulay pa sa Ay, akin. lapak. Commander yarn. Usma, itang ina naman oh. Sabi madalas mapasok. Walang kulay sa akin eh. Nakakalaw effects eh. Blue. Blue. Yun o, yeah, nice one, Beng. Ako na balik yung ano effects. Ano? Okay, buffs lang. Bago sa baba. Pasok SC sa baba. Ay, sa baba, numero. Tara, baba. MH, 3, 2, 1. Tara. Pan up. Go up. Go, gusto nyo. Phoenix pa. NS, pan up. Go up. Go up. Go up. Hindi ka mamatay sa akin, boy. Okay, busin nyo lang. Okay, pasok blue na matay, tapos punta sa baba. Karan talaga ata. Kita blue, akit muna tayo blue. Hindi natin mga namatay. Wala naman namatay eh. Ba? Papasok ulit fire, supre. Dito ka, Rom. 7, 6. Kita mo lang, gumalaw na sila eh. Ayun na, 1, up, clear lang. Nakakalap ka na naman doy. Tang ina mo. Tang ina mo, Parang likod, tumero. 1 up. Diyan lang kayo sa slide. Ano ba yun? Slide, diyan lang kayo sa slide. 1 up. Dire-diretso go. Pasok lang blue na matay. In. Blue tayo. Kahit saan magpunta. Atras ka muna kayo. Atras ka muna Kilala kayo. ka dyan, kilala. Araw, gabi. Up. Pabalik ka kay blue. Boy. Kapita lang MH sa background. 3 to 1 MH. Babatalit. Trompa ka, wala na. Ito na sa taas, oh. Umikot, malaya, ah. Tara, taas. Ito kanan, no? Malakas pa yung source mo sa ano ko. Pala to? Lakasan ko rin kaya to. Para maglabo-labo Lakasan mo rin. Lakasan mo rin. Diretso lang. Nagagalit kaya. Enen. Ganun daw. Pwede na, 1 up. 2 up. Kaya tayo, Nook. Atra, Nook tayo. Nook. Ito sa Nook meron, oh. NS. 1 up. 2 up. Pa-BL bro, pa-BL. 4 up. Tara bro, lapit ka sa akin bro. Bro. Hanap. 2 up. Ito ba brawler dito? M1. M1 na to. May base M1. IBL. Ako, wala. Bro, sa parte namin, dalawa yung BL dito. Oo nga bro, dito ka na lang. Busy ako tag, wait lang. Wait, silipin ko lang sa circle, ah. Tatlo dito. Wala clear sa circle. Tara, baba tayo. Kill go. Yan, dito Baba, sa Nook. enen. Sabi mo naman sa bababa, boss Mike, nangula. Lohay. NN. Yung mga kabisado pa dito. Lohay. Lohay. Low MP, eto na. Sabi na, worker. Ako nakabos mo. MP Warrior. Ayan, oh. NS. Ayan na, si... Ayan, Worker. Riyad. Likod pa. Marap. Okay, worker lang. Swap. Riyad. Marap. Worker lang. Swap. Damay nyo na yung sing. Ako mamatay na ako. KHT lang. Pwede na lang. Sing. Marap. Swap. Riyad. Marap. Likod. Supre. Manap. Swap. Bro, Riyad. okay. Marap. Okay, hindi ako. Isa pa. Manap. Hinabol ka. Swap. Pasok blue. Sige na. Hindi masyadong obvious. Pumasok na, DC ako yan. Pasok tayo blue. Blue. Yes, ito eh. Ay, Babs lang. SU. Iwalay ka dyan, Nick. Pag hindi ka na. Ay, meron pa sa baba, ah. Babs lang. Oo. Okay na? 3, 2, 1, MH. DC na naman. Tara, baba. Ina mo, wala pa. Kaliwa, 1 up. Ubus mo na. 2 up. 3 up. 4 up. Likod meron, ah. Ito sa baba, oh. Tama, dito sa baba. 1 up. 2 up. Malaya. 3 up. Meron ka? 4 up. Meron yan. Nasa ka 5 ba? up. 6 up. Ito na lang, 1 up. 2 up. 3 up.
Ay, malaya pa, NS. Ay, numero. Papaising ka. Sa likod nyo. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Pwede na lang, sa worker. Sing. 1 up. 2 up. Ako nakalive. Putang ina mo. Again. Pwede na lang. 1 up. 2 up. Nakapatay ako. 3 up. 4 up. Ano, patay ako? 6 up. Okay, ubus pa. Meron pa. 1 up sila Berlin. 2 up. 3 up. Ay, nako. Bro, ano, may slot dyan, ano? Meron bro. Dito ako Meron bro, dito ka na lang bro. Pasok blue. Ay, pasok blue pa rin. Nandito lang sila sa baba ng blue. Wala pa? Dito, bro. Yeah, pumasok na ako. Pasok Naka bro. Saan kayo, bro? Saan ka? Okay, Babs lang. Dito. Tarakan. 5. Ito na oh. Akit yung malaya. Asing ka. Okay, tira. 1 up. 2 up. Oh, balik na dito. Ako puta, Prince. Okay na. Tara, baba. Ali. 1 up. 2 up. 3 up. Ito sila na kami na bakal. 4 up. 5 up. Likod nyo, Enes. Likod nyo, Enes. Likod, Enes. Galing worker. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Likod pa, low. Ayan, numero. 2 up. 3 up. 4 up. Nice one, Ares. 5 up. 6 up. Saka, 1 up. 2 up. Yeah, pasok blue namatay. Tira lang doon. 1 up. 2 up. 3 up. Ang ina mo. 1 up. Pero pa. Gago, di mo wala Pasok ka na dyan. blue. Bagsa. Basta kayo. 6. 5. 4. 3, 2, 1. Yakit natin sa blue. Argue mo na. 3, 2, 1. Nakit mo na dito. Ano, bakit sila eh? Ano ba? Tara na. Sino yun? Tantado. Umakit sila, kaya pinakit yun ah. Upan. Oh, bye. Ito na, sa green. Knock. Knock. Sorry na. Tao, Wala, Prince. may Kasi malayo kami kan ha. Tara pala, C4 dulo. Pordulo, si Belbut. C4. Eh, pa-hydro, Nice one. LL, 1 up. Pa-full bobs lang. Dito lang. RG lang muna yan, full box tayo. Okay na yan, tara, pa, knock. Ayan. Knock. Knock Tore, ya. Ito, papatay muna ako nito, knock Tore. 8, Isa lang. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pasok na, C5 ya. Pasok na, C5 ya. Pasokin nga, C5. Pasok na. Okay na, palagpa, ano, numero. Kaya palag. Labasin nyo na eh. Labas na. Labas na. O, balik tayo red. O, dito na lang C5. Lahat ng matay. Red kaya. Lahat ng matay, tas po tayo C5. Sabi ni Papa, wag mo raw palabasin, umuulan. Sige po. Ayaw na clipping eh. Yan, tuloy mo na kita. Sige. Ayaw di ba? Ako sa tumapa dito eh. Tara, baba. NR. C4. Pasok C4 ya. C4 na ya. Ito. Eniso, ito. Nakatalikod. Pasok lahat. Para hindi naghihintayan. Revive. Okay na yan, NYPD, numero nasa ay NYPD ah. Kaya may siya connect. Tawag na rin mami. Okay, bala na kayo dyan. Kaya nyo na yan. Nandito na sa kabila. Ano lang ang tawag yan? Edit tayo. Ayan. Ito yung video. Palag. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Push. Full bobs ya. Sa pata ko SU. Wait lang. 3, 2, 1. Rabat na baba. Tao-tao yun. Pero 1 up. Numero. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 9 up. 11 up. Pupunin nyo up. Angat pa Enes. Rest boys. Angat Enes. Nasa baba.
Ayun na. Ako ba hunter? Wala. One. Yung hawakan dyan. One up. Two up. Eh, babae nyo, malaya. Hawak ka na, boss Mike. Malaya. Ang ina mo, gago. Hawak ka na, boss Mike. Hawak ka na, boss Mike. Bro, saan ka? Gago ka. Dire-diretso ka, bro. Patay. Sa akin Numero lang. pa, numero pa. Ito. Yan pa, numero. Baba. Ayan o. 1 up, 2 up, 3 up, 9 up, 6 up, 7 up, 9 up. Okay? Yeah, ubus pa. Pasok lang, Red. Dito sa slide oh. Ang daming nire-reso kaso wala na. NS. Papasok One mo. up. Pasok, Red. Patay rin. Ready. Box lang. Punta tayo C5. Gusto mo Nice bro? one, goldfish. Tara ron, double tayo ron. Labot. sila, Red? Ano pa rin sila sa ano? Malaya. Malaya. Okay ng ina mo. Kaya tira, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, numero pa, 1 up, Nalubong ko, may numero pa pala. Ikin, 4 up, dire-diretso to. 5 up, 6 up, isa pa. Dire-diretso, ba't ka dito? Okay, palabasin nyo. Sige. 1 up, Ay, patay ka. 2 up, 3 Bobo up, mo kasi 4 pumasok up, pa ayun eh. na, lalabas yan. Isa Ganda pa, na 1 nun up, eh. 2 up, pasukin nyo na. Pumasok pa, Ben, ganda 3 na up, 4 up, 5 up, ito pa, isa pa. Pasok ya. Red. Red. Pasok lang. Red. Pasok lang, Red. Ready Kung sa nakikita color. sa ano, di ko lang tawag dito. Ay, meron pa si Ibo. po. Ayun ka, Ibo. Bati tayo red. Meggy, Malaya. SUA. Dali, para mabot C5, kita. pasok si C5. Ay, malaya. 1 up, Ayun. 3 up, Nuk, tore. 4 up, 6 up. O, Noctore daw. Malaya, nandun na. PLDT lahat. PLDT. PLDT. Ayun na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. 99 up, 6 up, 7 up, 9 up. Subos. Nice one. Oh, kompres na kita. Kompres. Malaya. Meron pa, malaya sing ka. Huwag na yan, Doy. Huwag na yan. 3, 2, 1, try miss na. Macro ka. Ito. Iko. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 9 up. Macro lang. Yeah, bante! Diba? Ako, bumalik Bibigyan po. kayo ng magandang laban. Nice 1 one, up, 2 Enes. up, 3 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Puta ka, nakakabang na inabot. Tumaba ka. Ito, macro ko. Ah, tumambakal. Hoy! Dito. Tumambakal, ito. Alam niyo bakit tumambakal to no? Tumba tapos bakal. Tama? Galing, Nice. gago. Nice. Intro, macro ko, hoy! Saan yung pula Wordplay. nila? Saan yung pula nila? Ito, Ito, nasa saan? baba, ready ha? Ready? 5, 4, 3, 2, 1, tara, push! Pushing! You're right. You're right. And I'm right. Good, gago. Patay ako. Kami sa mid ya, marami sa mid. Ito, heal tayo. Maglaro tayo, gagayan. Tara, nok. Ayun na, NRPD nakatalikod. 1 up, 2 up, Ang Discord dyan. 3 up, 4 up, Abante! Kabila, kaliwa lahat. Kaliwa, 1 up. Inaray. 2 up, Wala pang heal. 4 up, Yeah. 5 up, 6 up, pasok kaliwa. Sorry. 2 up, 3 up, defiance sana to, no? Sisi ko. Likod, NS, C5, 1 up, 2 up, 3 up, Banat. isa pa, 1 up, 2 up, 3 up, ako si Kaso, patay ako. Nice one, nice one. Isa pa, numero pa, 1 up, 2 up, Tumay siya na. 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, nice one. Ay, likod ko to. Pinapatay ko Kaso, to si Kaso, itabol ha, itabol si Kaso ha, tumutundo ko. Wala na. Isa pa, NR, C4, alam niyo NR? 2 up, 3 up, 4 up, No crowd. 5 up, 6 up. Pasok, 1 up, C4. 3 up, 4 up, pasok C4. Tapos pasok ulit numero. 7, 6. Sino 6, 7. para mahabol ko? 5, 4, 3, 2. Okay, palabas siya na, ilan na, 1 up, Pwede na, oy! Meron na! Right ko! Patay ako. ako! 5 up, Ilaw, pati ako mamamatay. 6 up, 7 up, 8 up. Okay, pasok C4, pasok C4. NR. Ito,
C4 lang, C4 lang, C4 lang. Alam niyo bakit C4 to? Bakit? Bakit? Hindi ko rin na. Tara, baba na, baba na. NN. Baba. Alam niyo bakit naging NN to? Bakit? May nurse dati dito. Yeah. Kaya Nook nurse. Tama? Nice. Galing. Hydro. Ang ina mo. Ayun na, Supre, one up. 3 up, Okay. 4 up. Atras kayo, atras, mamid. May kung doon nakatros. Gitna. Atras. Nice one, Anli Resu. Ito pwede pumasok daan. NS pa. Tira lang. One up, two up, three up, four up. Ano mo? Ali. Ako ni Resu ulit ako. Sino yan? Reso ka namin lahat. Angkat tayo, blue. Angkat blue, ng prince. At blue. Okay na Nice one. Bubuhay ata ako. Banat. Tara, baba. Baba na. Banat. Kanat, kaliwa kanan. One up, two up, three up, four up. Tara pa, lohay side. Supre. Loy. Tira lang na tira. Tira lang na tira. Oo, tatama din yan. Bira lang ng bira. Pansin mo. Wala ka pa. Ito na, gago. Ano, likod. Hindi na may PD. Galing worker. One up, two up, three up, four up, Kabila ko five up. nakaharap. Pasok blue. Papago mo nga yung computer shop na yan. Pasara mo na. Pasok blue. Yung pa ako, bro. Saan ka, Beng? Ang lag nga eh. Blue. Nakita na kita Okay, eh. Bapsam. Ito, Bobo. Ang hilig nyo talaga sa kaliwa. Uy, hindi kami nangangaliwaya. Tama. 3, 2, 1, MH. Tara, baba na. One up, two up, three up, four up. Banat. Banat lang. Liwa kanan, one up, Yun. Take two up, Ang ina three mo. up, four up, five up, six up. Numero pa. One up, two up, three up, four up, five up, six up, seven up. Ano pa? One up, Pare. two up, Blue pa rin. five up, six up. Yung zero ko, para sa baba. Bakit ka Tira lang. na ko, Bobo? Ang tanga. Sige lang, gago ka. Okay, tira lang. One up, two up, Huwag na. four up, five up. Step kanan meron ha. Kaliwa muna tayo, gang. Papatay muna na kaliwa. Papatay muna na kaliwa. NS, kaliwa, worker. Tara, dali. Tira, one up. One up, two up, three up, five up, six up, seven up. Nice one, nakabawi ako. Banat pa. Thank you, Kuya Kurt. Galing Blue. Tira. Galing lohay. Two up, Galing loy. five up, six up. Hindi na yan, push. Ano, meron pa. Push. Sige, banat pa. Four up, marami dito. Kayo apat commander dito. Tira lang. One up. Sumigaw na yan, sumigaw na. Ikaw na. Ang ina mo, sumisigaw na. Baliw. Nice one. Putang ina Sabi ko, bro. Jeno. Worker, safe. Gago pa One up, ako. two up. Putang na pa rin kami. Babagat. Blue. Pasok blue. Blue. Bala. Bro, Beng, sali ako, Ano, bro. gago ka. Saka to eh. Gago. Pasok blue. Blue. Huwag ka na mag-chat. Ang laki ng Kill Kendall. Emit ka next, meron ka? Nice Likat. one. Dami nagbebenta, boy. 2, 1. Kanan na tayo. Tara. Ashing na oh. One up, two up, three up, nine up, six up. Ano na ako, Ken? Ako na niratrat. Layo, bukin. Sayang. Hindi, buhay ka, be. Nakita kasi ayaw mag-HD. Dito. Balik ka na doon, Nick. Help! Show ka din ka Aray, Banat lang, Ken. Aray, Banat lang. boy. Ano nga, banata mo lahat, Noy. Nalaglag ko Puso isang mo back. Granata mo lahat, gago. Di ka namamatay. Ano, makit yung numero. Tira, one up.
Tuwap. Ang inang dami na yan, gago. Di kinaya. Torap. Nice one. Nakatalikod kayo. Di nyo nakikita. Asa pa. One up. Ah, galing, gago. Sa blue pa kayo. Pasok blue. Pasok blue. Bakit yung numero? Bakit yung supre? Kaya hintay mo ako, Pusin nyo. Ezio. Filteran nyo. One up. Two up. Three up. Umakit yung NYPD. Pasok blue. One up. Two up. Three up. Banat lang dito ha, banat lang dito ha, banat lang, banat. Okay, tira lang. Tira lang. Pusin nyo. Tapos na yan. Tapos na. Toso. Nasa baba lang yan ah. Wait lang, likod daw, banat. Tuwap, line up, Likod, likod, likod. ito pa, Tira, tira. daman. Kulit na ito. Ah. Ready. Ayan na, likod. Basi, Tore. Pasi, tore. One up. Two up. Puro pa di kinaya, gago. Kinaya. Nice ulit. Nice one. Yun ah. Walang mag-revive. Lahat marereso. Hey, Manuel. One up. Two up. Mga pangarap si Jane Manuel, boy. Ina mo. Tanggap. Yeah, 3 to 1 MH. Ano ba meron? Sige. Oo. Tara, baba. Wait. Oh, kanan na. Ay, nawalan talisman. Sige lang. Kanan na. Tara, laban. Kanan lang, kanan. Gago ka ulit. Laban lang kanan. Kaliwa kanan. Kanan lang. Huwag muna akong May second, cancel. may second. Tingnan mo, minsan lang ako mag-reso ng marami. Tara. Minsan lang ako mag-resume. So, lilo ko rin. Blue bat! Pasok blue. Titwik, Box parang lang, hindi ka box lang. tulad ng MP, Titwik. Sorry. Hey, banata mo, Braulo. Huwag mo takbuhan, Braulo. Sige, diyan mo, nakaligod tayo. Bitaw lang. 3 to 1 MH. Ang ina mo na Sige, baba. Hell. One up. Two up. Three up. Four up. Rest. Five up. Six up. Liso. Numero pa. Reso daw. Tapos na. Piso. Saka Uy, nag-reso. sa likod. Gago. Meron sa likod. Ang likod. Wala, okay na. Wala, ilang peraso lang. Likod Saan ah. Katay, 30. Malaya, one up. Tanga. Huli ka, Peach. Kaliwa muna. Bro, Ito lang, takbo ka dyan, mako bro. lang. Sabal ko punta, friend. Kaliwa muna, bro. Kaliwa. Eh na, ready. Ikot tayo, pasi, Tore. Tara, 3 to 1, tara, push. Saan ka, bro? Ang dami mamatay, oh. 1 up, 2 up, 3 up. Pasi, Tore. Pakanan tayo. Ay, gago, inubos na ni Prince. Baba. May miss ka na, X. Kaliwa muna. Hindi pa Ay, itapil sige, yan. pula mo na lang si 3, Prince. 2, 1, upper, lower eye na. Tara na, kanan na tayo. Exo, exotic. Exo. Puta, patay tuloy. Sukat. Nakabay na. Pasok blue naman tayo. Huwag ka na dyan mag-box, friend. Ako na rin sa bawal. Upal. Miss mo ko. Ay, reso mo ko. Ay, city mo pala ako. Si pala. Ano ba? Okay lang, Sa'yo. Okay yung six. Ready. Dali, punta dito. Huwag na kayo mag-buff siya sa Wala ako taas. dyan. Baba na. Ano mo, nagbabuff pa ako eh. Bante na, kanan. Ay, wala. Likod. Mid ah. Likod. Oh, mid muna. Sige, mid muna. Laban ha. Likod nyo ha. Ano? Likod nyo. Ready, likod. Ang dami sa likod. Uy. 3, 2, 1. Lower eye. Itong ino po tayo ako. Kaya? Kamay na bakal. Ito dito na. Ako siya. Pasok blue. Enes palikod. Blue na lang. Ang ina mo dami, boy. Blue. Ken, okay ka muna. Wala kaya kasi dyan. Kaya nasang bakit? Ay, tingnan mo. Eh, blue.
Jubing panireso sa akin, ayop. Oy, hindi ako gago. Ah! Tara, baba. Numero. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Okay, tira lang. Bate. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Center. 1 up. Center of the 2 up. Philippines daw. 3 up. 4 up. Break tayo, ano? Ang tawag doon. Ayun, Center numero. muna, Likod. Ayun, likod. 1 up. Likod 2 up. natin. 3 up. 4 up. Ay, pansit, oh. Pa. 1 up. 2 up. Isa pa. Ano ba to? Malaya. Sing. 1 up. Likod. Ang mo, dami naman pala. Patay na Dami, naman. puta ka na. May PT pa. Galing center. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Resu. Nice one. Kaso kami, nandito kami sa gilid. Ano rin yan? Ay, wala na pala. Mamatay rin kami. Hindi kami Blue. Blue. Kata. Doy, mambigay rin. Blue lang. Sabi niya yan, boss. Tara, baba. Pamit. Nakatalikod. Ina mo. Yemi, center lang. Ito tayo, makro ko, doy. Dami dito. Ito. Dami, hanap. Pag-ring ka na, Ras. General, napagod. General, walang ano. Ready. Likod. Saan? Ayun. Dami, puki ng ano. Kami, oh. Malaya pa, baba, grass. Baba pa daw, crash. Itabol na. Itabol na daw. Tira lang. 1 up. 2 up. 3 up. Malaya pa. Okay, lapit. 5 up. 6 up. Tira lang. Numero. 1 Ano mo, up. panay ka sa akin 2 lang. up. Yogo Three eh, up. sakra ginagawa ko. 5 up. 6 up. Green. Numero pa. 1 up. 2 up. 3 up. Puta na matay ako sa chain. Nareso ako. Tira lang. TH. 1 up. 2 up. 3 up. Pasok green. Green. Kinalareso ako. Green. Pasok lang green. Nice, abot. Cage story. Ay, wala. Doy, sabi mo, Aidan, huwag masyado matapang. Ayun na, sa loyalty. Ayun na. NS, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Emmett siya, Leg. Meron pa sa baba. Tawa, wala. Toto malaya. Ito 5 sa grass. Takbo. Totoo yan. Yan. Toto. Loe pina. Ito na, 5. Wala. 2 up. Atrasan kayo, no? Kanan na. Loe pilo. Pasi tayo. Tara, marami dito. Kanan. Gusto mo sigaw, Bing? Let's go. Palaway. Ito na. Loy. Supremacy. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push. Kristo ka na makiat, loy lang. 1 up, 2 up, 3 up, 5 up, 6 up, 7 up, 9 up. Puki na up. Aray ko, mamamatay ako. Bro, wag ka mag-F12, bro. Ilang minuto? Ilang segundo? Blue namatay. Blue namatay. Sabi naman, puki na ina. Mamaya mawala eh. Blue. Ang tanga mo. Epa, sig. Di damage ko, Nek. Wala, blue. Oh, mga time blue, 5 seconds lang. 5 seconds. 5, 4, 3, Wala kayo, Mitch, Day. Bitawan mo ka, Day. 1. MH, tara, baba. Bye. Lahat. Baba na kayo. Meron sa pasitore, pero baba na kayo. Kanan. Kanan lahat. Ang dami, oh. Ang dami resto. Hindi na nga ako nag-resto, eh. Baka masisi na naman ni Kuya Tags, eh. Yeah. Yo. Gara. Miss tayo. Tara, angat tayo ulit. Angat.
Pasitore, meron? Pasitor, meron ko. Pasitore daw, pasitore daw. Ready, baba tayo ha. Oy, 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 oy. Ang dami ito. Ayun na, makita. Sing. What up? Dami re-reso. Mag-reso lahat yan. Baba, ang dami. Baba, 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 baba. What up? Kaliwa. Kaliwa kanan. Kanan na, kanan na, Kanan, kanan na, kanan, kanan na, kanan, kanan na, kanan. kanan na, kanan. Yun. Ayun na. Aray ko. Ino mo, di kinaya. Ayos pang reso. Ay, hindi kinaya bro. Eh, baba. Tira pa. Up. Saan ka ba? Two up. Sino ko? Three up. Si Jace. Takbo na naman kasi mga singles ko. Eh, pasok blue. Wala namatay ka doon? Patay ka doon. Puro cancel eh. Ay, yun pa yun. Wala rin sila. Eh, tira lang. Kaliwa. 1 up. 2 up. Sing. 3 up. BLX. 4 up. 5 up. 6 up. Ito pa. 1 up. Bobo na itong 641, no? Putang ina mo, Yusi. 4 up. Oy, oy, oy. 6 up. Oy, oy. Oy. Ina mo, nantitrade ka pa, hayop ka. Ganun talaga, ganun talaga. Kasama sa laro Gago, yan. MP na nga, nantitrade pa eh. Ito kayo, naka-trade pala ako. Kumagalit, kumalma ka. Kanan. Baba kanan. 1 up. Kanan. 4 up. Pasukin nyo. Up. Okay. Sigado. Pinapatay ako. Charge sa likod nyo. Nakabina, nakabina yan. Ay, saan? Hindi ka na ako dun, ya. Miss tayo, tara. Nuk tayo, nuk. Hindi na nabalok. Okay nang ina mo, di ka laban. Saan yan? Sa 30. Ano lang to? 5. Ito. Patayin nyo yan. Wala. Oh, wala na. Baba na tayo, oy. Baba na. Malay. Galing QC. Sorry. Malayo daw. Malayo. Resu. Malayo. Uy, si Rooms. Hindi na reso si Rooms. Ano po dayo, si Tiny Lexi, oh. Ito, Defiance, oh. Sige to. Meggy, image tayo, Meggy. Sorry. Ayaw mo image. Image, bro. Dikit. Bro, Ah, dikit ka lang. yes bro. Malaya pumasok. Malaya. Parang palaka. Ready. Kaya, Macro ko ha. Ready. 3, 2, 1, tara. Pasukin niya. Baba sila. Baba ng yanin. Babay nyo. Kanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, pero passing. Mid pa. Sobrang dami pa sa mid ha. Okay, laban lang. Look for HD. Si Bebo, namatay si Bebo. Ayun, kaya Mid na lahat. Yung likod natin ha. Yung likod Shit, natin. inabot pa ako. Likod natin. May sink. Mid lang lahat. Gago talaga nito ni Dabi. Ready. Yung Lower right. Ito na si Finger. Chris. One up. Lower right na lahat. Ito na. Ayun, numero na ako. NN na lang. Dali. Okay lang ina nyo. Malilikuran natin. Dali. Labas na pa. Ano? Jen. Pa Jen. 1 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Sige, Sagad nyo hanggang Loay. Sagad. Gago. Yo, Mabubulis kayo, yan. boy. Ay, saan kayo pumunta? Tapos na yan. Basta. O, MS kayo. Tara. Bati tayo. Lower right. Si Crusher. Ayun. Yan na naman. Yan na naman si Shout. Yan na naman siya. Shoutout sa inyo. Shoutout kasi yun. Gagano mo. Ito na. Ready. Kanan tayo. Sipor. Ano shoutout? Sipor. Huwag nyo papasin. 3, 2, Ay, meron sa likod. Galing bakal. Tore lang muna. Ready? 3, 2, 1. Likod building. Likod farm. Likod barns. Numero. 1 up, 2 up, 3 up, Balat. 8 up. Enes naman. Bala. Yes, galing NR. Nakabina yan.
Parit ka. C5, C5. Ano, Ross? Hanap. Red. Two up. Three up. Baka hindi pa kita pa ng mga bobo. Ito ko no. Saka Prince ito sa ano, red Prince. Ito sa PLDT, di ba? PLDT, yan? pasok, PLDT, pasok, pasok loob. Pasok! Pasukin nyo! Mamamatay pa tayo dyan eh. Pasok loob lang ha, pasok lang loob. Sabi Gago, sa'yo, mamatay pa mamamatay ako. tayo eh. Okay, pasok ng loob. Angat na nyo ka, Doktore tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Doktore, Tara, Doktore. Tara. Pasensya na, hindi siya ng BBA. Yan ang kabila dyan, pre. NR. Enough daw, no crowd. No crowd. Kuya. NR, no bro. Alam mo yung road? Yes, Your road. Alam mo yung road? Your road. Gagay, nakabigan. Your road. It's Wala, CD. Hindi na re-reso. Saan tayo pasok? Nareso ko na. NR pa. Banat. Pasok loob. Gago. Cancel ako, bro. Pwede na. Okay, Wag, diretso. magbababa. Ito lang. Ang ganda ng pwesto nyo. Yan ako sa NR lang. Likod ka. Pinapansin ko, tumatawid sa kabila, oh. Likod. Hilang. Mahalim ka kasi, gago ka. Ito pa. pinasok ko pa. Ah, shit. Papasukin natin, Prince. Nice one, Prince. Yung May. Shoutout sa May. Yan, patay mo mga Oh, yan. sila ko. Patay nyo. Trigger yan. Napatay ako. Wala, cancel. Nice one, nice heal. Wag, kung subukan. Eto. Nasa kayo? Nasa NR ka lang. Gago, natin kasama, Bin. Tababa muna tayo, Bin. Well, oh. Matay na rin Bro, kami. balikan mo na, bro. Patay pala sila lahat. Kami lang ang tira ni Bin. Iipit na lang pala kami. Nook, Bin. Tara, Nook, Bin. 1 up. 2 up. Hindi pa sumigaw. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Tira ka lang dyan, Bin. Sige. Tira lang. 1 up. Ito pa. NS. 1 up. Ito, takbo, dyan na sila. 3 up. 4 up. Oh, hindi pa namatay. Tangin na, hindi namatay yung Taishi. Red. Wala kang kasama dyan, bro. Dami pa sa Noktore, ah. E5, marami pa. Hindi ka dito, bro. Red. Gago, di umabot. Pops na. Ay, swak Patay, inubos si Zay. Ay, putang ina mo. Pares ako, Beng. Bro, Beng, ako, Beng. Sige, tira lang. Hindi ko na image, tara. Ino-only yun, oh, kita. Ito, suppress. One up, Ang dami, gago. 4 up, 5 up. Ay, gago. Hindi mo lang ako nakano. Tira lang, 1 up. C5. Si Zoro. Gago ka. Hindi naka-record. Ang likot mo. Hindi kita na Zoro, likot, oh. Full buffs ya. UC Sige, meron marami C. tayo. 1 up, 2 up. Ulit na ito mga to. Emit mo sa'yo, Beng. Emit mo sa'yo, ano, Beng? Wait lang doy, wait lang. Tara, Noktore. SU. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Saan na? Saan na kayo? Noktore. Check natin yan. Pasokin nyo to, C5 oh. Pasok C5. Pringin yan, oh. Tigil yan, gago. 4 up. Oh, baba na tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Emit. Nama, NS Oh, baba. Ge, baba. Oy, NS down, likod. Tanga. Likod daw. Akit. 2 up, 3 up, 4 up. Puta na kasi, ayoko tirahin yun. grabe yung Eva no. Grabe naman yan. Bala ka dyan, Tony Tapper. Kubo ka. Ken, galaw, Ken. One up. Tangina mo. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, Bro, ganda ng heal ko, no? Funny. 4 up, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Tangina Ay, mo, tama. mababa. Itong mga to. Kaya nga eh. tira lang, 1 up, 2 up, Sabi, Arendoy, Diyan, tangin na mo, takbo. papula.
Ayoko na Talaga nito ni Tony. Kinangin mo dabi ulul. Red lang, red. Pasok Papula, red, pasok papula, red, pasok papula, red, pasok papula, red. papula. Sa baba NYPD C5. C6 baba. C6 daw. Tikita mo, nasa baba eh. Umangat na, C5 na, C5 na, C5 na. Ayun na, ready. Tara, bate. Red, Wala. pasok red, oh. Oo, tang ina. Kasi na dyan, bro. Hindi nakagalaw. Dakin ng mga to, tayo inututukan, gago. Ba't tayo binabara na ito, yaw? Kaya nga, hindi ko nga rin. Ikaw may commander niya. Try ko. Murahin natin mamaya. Pasok lang, red. Pakit dito. Tony counter, hindi nyo ngayon. Red lang, ready ah. Oy, marami tayo dito. Tara, Kuya Clark, red tayo. Tara, dikit kay Kalito, dikit. Pumasok yung sink ha, nasa Kirkel ha. O tara, baba tayo. Sink natin. Tara, Mahuli, tayo. bahala na. Doon tayo sa kalaban, na tunay. Likod niya si Sila, Gatcher. gagi, nalikuran natin sila, yung sink archer. Loay, pamid. Ang dami sa loay pamid. Okay, papatay ka lang, Kuya Tag. Marami akong reso sa'yo. Tira lang. Lagago. Pasok blue ba? Blue. Talaga mo, Prince! Tatakbo. Likod mo na, gagi. Kaya pasok blue. Marami akong reso sa'yo, pre. Oh, reso mo na yan. Tao sa blue. Wala akong reso. Yan sa blue. Blue. Pasok blue. Enes, nasa ano, Pasitore ah. Or, Di kaya. Diyan gago ko, takbo. 1. Pasitore, Enes. Ang ina mo. 3, 2, 1. Tara. Tara, Enes daw, Tara, tara. Pasitore. 1, up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Gusto ko na, niwala ko ni Tinto na. Ito na lang, 1 up. 2 up. Ayun o, Boss Mike. Oh, Resu. Uy, likod po. Yung kababa dyan, boy. Wala. Kuya Clark. Ay, saan Kuya Clark? Ay, dami kinabot. Saan ka mo pupunta, boy? Blue, Naliligaw ako, boy. blue. Nakakalaban sa taas, oh. Extend, nakabihin na yan, extend. Eh, pasok lang blue. Puta, nag-CRN. Ako dyan. Sa baba sila, baba ng 30 ha. Kaliwa tayo, Doy. Doy, wag kayong bumaba dyan. Dito Wag tayo kaliwa. daw. Diyan sink natin. Sige lang, kaya mo. Ito muna, NS muna. Ayun, umangat to. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 9 up. Banat lang. Si Panty Trap. Ay. Shoutout sa'yo, ay. Akyat. Tara, sink natin. Takbo mo, takbo. Tanga. Bigay ka ron. Lagi na bara na puta. Makro, dali. Makro, sa iko. Okay, balatan nyo. O, kanan tayo, kanan lahat. O, ready, 3, 2, 1, balik, banat. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira nyo, tatama din yan. Ubod. Cooler. Bus. Pero pa, may shooter pa si Tanga Wee. kayo. Meron pa? Wala na. Wala. Ready, 3, 2, 1, tara, panok na. Oy, 6 minutes. Isa ako sa gitna, wasak ka. Oh, wasak daw, gitna. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 9 up. Bilis ah. Ayun o pa, ano. Ikot pa nga lang eh. Ikot pa nga lang eh. Po, mga agad. Balatan nyo, wasak. 1 up, 2 up, 3 up, 5 up, 6 up, 7 up, 9 up. Numero pa. Saan numero? Mid. Mid, numero daw mid. Tara. Classic sila, oh. Tara, Kuya Bin. Diretso lang, Kuya 1 up, Bin. 2 up, 3 up, 5 up, 6 up, 7 up, 9 up. Tutok nyo sa numero. Palabas ng enin, ha. Singkin ah. Sing. Ikot pa, Oy, malaya. Malaya pa. Kahit saan pupunta ka na may kalaban. Singkin. Ang ina mo din yung papatay ang boss. Gago ba kayo? Ang ina nyo. MP pa, boy. Pala MP pa. Ay, ano. Green. Blue. Blue.
Takbo na kayo, okay na yan. Putang ina mo. Putang ina mo. Gaga. Tantado. Tada. Gaga. Blue. Ganda Bilang lang, mo lang, tangin na bilang mo siya. lang, bilang Ba't mo pala lang. Wait diniretso na lang konti natin? pa tayo, konti pa lang. May pasi, konti pa lang. Torres. Wala na. Umikot na sila. Wala na sarado. Ready. MH tayo, baba ulit tayo, Loempi. Dali. 3 minutes magtutore ha. Oy, last, ano na to? Putang ina mo, Niklos. No, malaya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Malayo Dami ka pa. problema ni Pierre. Ina mo, takbo. General, patay. Resa mo Bante kita, tara, bante kita, numero, tara! 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Numero, gitna, mid, angat, bante pala. Good pa gago, Tinker. Putang ina mo, Tinker. Buhay mo ko. Pinatay nga ako ng Tinker eh. Saka doon. Ano ka? Patay ka na. Diretso ako kung sino man yun. Green. Si Kuya. Green lot. Loy, wasak. Pinatay ako ng Tinker eh. Green. Wasak. Tutok sa wasak. Mga natira. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Esyo doy. 5 up. 6 up. Pupusin niya wasak. Isa pa. 1 up. 2 up. Di kaya, pre. 2 up. Ilang percent to, re? 87. Oh, sige. 80 ata. Parang ganun. Tore na lahat. Ay, ko dito abot. Tore na lahat, oy. Eto, back. NS, kanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Namatay green. Pasok green namatay. Gago. Hindi na yun. Tantado. Sino to? Grabe yun. Patay natin to. Si Jinwoo. Kulit eh. Tama ka pa. Tore na lahat. Iluluwa ah. This one. Balik green. Back. Nalawa na. M8. Back green. Compress lang. Ito lang ako. Oy. Huwag na makulit. Napanood ko yung command ni Mochi. Baka ganun ko rin ako. Wait lang. Makro. Disband na to. Iba na tong guild na to. Ready. NS. 1 up, 2 up. Palagan nyo. Tignan nyo, I hate you. Nandun na sa dulo. Tangina mo, matapang yan eh. Tapang ang tao, hindi atak back. Ayun si Meggy oh. Patay. Si Meggy patay. Back tayo sa pinanggalingan natin. Pinanggalingan. Meggy, takbo, bili. May malaya. Gilid. Malaya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Gila, bantayan nyo na. Tago ko, dami niyang kain. Takbo. Bakonte. Makro lang, mid. Medal tayo. Medal. Ayan na, Day. Ready. Ayun na, 1 Ako sa up, sink. 2 up, 3 Kanan. up, 4 up, 5 up. Ina, namamatay lagi si Kenan ha. Aroy. Ako na ako. Matay din yun, no? Ito. Atrasan nyo, onte pagka-chrono. Eh pa, malaki. Naka-baby na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. 1 minute and 20 Likod pa, seconds. likod pa. Damage. Likod pa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Galing tayo, lower SC lahat. Extend, nakabihin na, oh. Yung fire. Oy, ubusin tayo niyan. Ilit. Putang ina mo. Ayan, supremacy sa gilid, kaliwa. Likod natin, kakabisira ka kayo. Sing. Swerte. Gago to mga to. Toyota ako. Putang ina mo. Yun, nagsusunod doon, oh. Dikit dito, gago. Gago, 30 seconds na lang eh. Dikit. Pag-guard ka na. Green. Help. HD. Sige, palag ka lang. Huwag nyo na torian niya. Palag ka lang. Sige, sina ka. Wala na daw yung bus na. Swerte. Aray. Eh pa, supre. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ilan segundo? 7 seconds.
Pareso ko, kahit Hindi, isa sugod ako. ko rin. Okay na, putok ko. Sugod na, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Nice. Nice one. Wow, Hey, let's go. medal again. Nice one. Nice one. Nice, G. Nice, G. Salamat sa mga nagreso. Salamat sa Oh, nireso. bro, request daw. Ilan reso mo, Ben? Ewan ko. MMR. Puta, alam. Yung NB, paano kaya nakakareso yun, no? Sabi din, pwede ito mag-recon. Paano Ano? re-recon yung Beng? Pag nagko-cooldown yung ano niya, reso. Hindi, paano siya nakakapag-reso eh? Wala naman siya kampi sa TW. Hindi, kung SG lang din nire-reso niya, pwede naman yun eh. Oh, pwede Wala, yan. bawal, kagil dapat. Bawal yun, bro. Hindi natin alam yan. Sumbong natin sa barangay yan, ya.